Финанс пӗлӗвне ӳстермелле, финанс культурине йӗркелемелле. Сӑмах 2030-мӗш ҫулччен ҫӗршыв правительстви йышӑннӑ ятарлӑ стратеги пирки пырать. Ӑна икӗ уйӑхра хатӗрлеме палӑртнӑ. Чӑваш Енте республикӑра пурӑнакансен укҫа-тенкӗ пӗлӗвне аталантарассипе тӑрӑшать. Ӗҫ-пуҫа планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Кун пирки финанс пӗлӗвне ӳстерессипе йӗркеленӗ координаци канашӗнче калаҫрӗҫ. «Финанс пӗлӗвӗ» программӑпа 70 педагог ӑсталӑхне ӳстернӗ. «Эткер» центра «Финанс ҫӗршывӗ» смена уҫма укҫа уйӑрнӑ. Ку проект 2023-мӗш ҫулта чи ӑнӑҫлисен йышне кӗнӗ. Иртнӗ ҫултанпа Чӑваш Республикин финанс министерствипе ректорсен канашӗ финанс ҫут ӗҫӗн волонтерӗсене вӗрентме пуҫларӗҫ. Вӗсем хальлӗхе 864-ӑн. Сывлӑх сыхлавӗ, социаллӑ хӳтлӗх ҫурчӗсенче, вӗренӳ учрежденийӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулусем ирттернӗ. Промышленность предприятин, ял хуҫалӑх ӗҫ ушкӑнӗсемпе те ку темӑпа калаҫнӑ. Раҫҫей Правительстви ҫумӗнчи финанс университетӗнче аслӑ ӑрури ҫынсене укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсемпе пулӑшма 30 специалиста вӗрентнӗ. Пӗчӗк тата вӑтам усламҫӑсен вӗренӳ программисене те укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ дисциплинӑсене кӗртнӗ. Ку йышра хӑйсене ӗҫпе тивӗҫтерекенсем те, фермерсем те. Вӗрентӳре ытларах патшалӑх тӗревӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсемпе кӑрлач-ҫӗртме уйӑхӗсенче 50 ытла мероприяти ирттернӗ. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли – «Финанссемпе туслӑ пул» марафон-фестиваль. Унта 3 500 ҫын хутшӑннӑ. Ӑна Чӑваш Республикин наци библиотеки йӗркеленӗ. Ҫак вулавӑшрах материалсене чӑвашла куҫарассипе ӗҫлерӗҫ. Финанс пӗлӗвне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ сюжетсем Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче те час-часах тухаҫҫӗ. Сӑмахран, «Финанс пӗлӗвӗн утравӗсем» проект пурнӑҫланни пирки. Кун евӗр утравсем Ҫӗнӗ Шупашкарти сакӑр чарӑну вырӑнӗнче вырнаҫтарнӑ. Ку проект та ӑнӑҫлисен йышӗнче. Шупашкарта вара троллейбуссенче укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Чылай ӗҫ пурнӑҫласан та республикӑра пурӑнакансем ултавҫӑсен серепине лекеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсем тата ытларах шӑнкӑравлама пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа асӑрхануллӑ пулмаллине тепӗр хут аса илтереҫҫӗ шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем. Алексей Зотиков, Екатерина Ракчеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.